Hey guys, con bai? Esaki ta Arian Rasmijn di dencayente dot com. Uh, esai sali te quiero pero anyway. Um, nos, nos ta back aquí nan, uh, bringando con grip, pero uh, un mesa manera un true vlogger. nos ta riba dje. Nos a commit na aki, nos a sigui kuné. Um, hopi thanks tambe pa e feedback ariba e prome dosnan. Um, ja, Nos a sigui hasi e kos aki wak te unda ku e ta bai. Sorry, esaki bo ta bai tene hopi bia, tosamentu. Anyway, mi ke deal ku awe ku dos topiko. Pa kuminsá ku e aanwijzing ku nos ta supos di bai haña for di Hulanda. Manera boso sa. CFT a manda un karta pa Rijksministerraad bisando ku òf alomenos dunando e konseho pa duna Aruba un aanwijzing den e próksimo seshon di diesocho di òktober. Kartanan a bai tambe pa Parlamento di Aruba i pa Ministerraad òf alomenos Prome Minister i Minister di Finansas. Fulun bululu pasobra segun Minister di Finansas Xiomara Ruiz Maduro, e kartanan pa nan i e kartanan pa Staten, e karta di Staten a wòrdu publiká ta hopi diferente i medionan a tuma esun di Staten, Prome Minister a quote for di esun ku a wòrdu mandá pa p'e i lo tin un diskrepansia einan, anto hendenan a yama Prome Minister pa gañadó, anto nan no a gusta i anyway. Normalmente CFT ta manda kartanan hopi mas kòrtiku pa Staten unda ku nan ta gewoon djis notifiká nan ku ta bai bin un aanwijzing òf nan ta bai pidi pa un aanwijzing i sin argumentashon. Anto riba dje e argumentashon ku nan a duna den e karta aki lo no tabata kompleto. Ful un kos, kon ku bai bin either way ta bai bin un aanwijzing. I ora bo tin ku bai puntra puntra bo mes si e ta terecht òf nò. Si ta hustifiká òf nò. Bo por debatí. Un kos ku mi ta mira òf a lo ménos ku bo sa bo por trèk un paralèl ku e situashon na dos mil dieskuater unda ku Aruba haña un KB. Tempu ayá Juan David Yrausquin tabata minister di Finansas, Mike Eman tabata prome minister. Anto tabatin henter un brievenwisseling entre anan i minister Plasterk. di Hulanda unda ku nan ta purba di kon ta bisa hustifiká nan begroting di sierto forma i Plastic ta bisa no boso tin ku sigui e normanan di IMF etcetera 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 anto kada bia bo sa nan ta pega ku otro anto kada bia Plasterk manera un manera un schoolmeester eigenlijk. Bo ta lesa e kartanan i bo ta gewoon ègt bo ta mira unda ku Aruba di un banda ta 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 bisa no pero tal ta kos tal ta kos tal ta kos anto Plaza bisa no normanan di IMF normanan di IMF kla te na ku te ku na dado momento gobernador a haña opdracht di no aproba e presupuesto i Mike Eman a bai den welga di hamber ful un asunto anto asina CFT a a nase. Awor, henter e proseso aki ende unda unda ku Aruba ta mustra un sierto terkedat i Hulanda ta mustra tambe un sierto terkedat, bo ta mira akinan tambe. Dus tin un paralel akinan unda ku a dado momento ya ambos partido ta ta arm wrestle ku otro, anto ya mirando ku Hulanda tin un tiki mas muscle den e relashon aki, A nan ta pull it down. I a nos aki nan ku un aanwijzing. Hopi ta wòrdu bisá òf alomenos henter e focus ta ariba e interim begroting sociaal crisisplan. Dus e presupuesto èkstra, mi no sa di unda ku nan a haña e plaka, pero e presupuesto èkstra ku gobièrnu kier a hinka aden pa e sociaal crisisplan. CFT ke men ku no, bo tin ku hinka e plaka ei, bo sa kont'el den e presupuesto di 2019, anto si bo hasi esei, bo no ta bai tene bo mes na e normanan den e protokòl. Dus pensa dos biaha promé ku bo hasié, si no bo no ta bai tene bo mes na e normanan, anto ta bai tin un problema. Aruba ke men ku no, nos ta hasi kiko nos kier i ya, einan laat nos bisa e interpretashonnan tabata diferente. Awor. Di un banda bo tin ku bo tin ku duna CFT su rason pasobra di un ya manera mi bisa di unda bo ta bai saka e plaka anto pa paga pa e e kon ta bisa e personeelskostennan di sociaal crisisplan etcetera. Di unda? For di begroting toch? E ora ei konta den begroting. Am I stupid? Anyway. Ya, pero aparentemente gobierno di Aruba tin manera un magic formula einan anto. Di otro banda, anto einan ta tin e conferencia di prensa di minister di Finansa Xiomara Ruiz Maduro, unda cu el a bisa cu no, CFT a bira un instrumento politico y nan ta den scochi di Raymond Knops y nan no kier pa nos tin un, con ta bisa, un. Un un drechamento di nos situacion social cu ta hopi malo. No? Sociaal crisisplan eigenlijk e ta algo cu mester a worde haci hopi tempo caba. Placa mester a worde hinca den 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 instancianan, den fundacionnan, den departamentonan y pa añas, añas el a worde neglisha. Y esey. Pa gran parti, bueno, mi no ta bisa ku esei ta e e e kousa di e problemanan sosial na Aruba, tin tin hopi mas, esei ta hopi mas kompliká, pero e no a yuda, ok. Awor, bo ta bai haña un situashon unda ku nan ta bai bisa ku ya, CFT ta un agente politico, por gobierno anterior a haña asina hopi slack y a nos cada bia cu nos ta purba di haci algo pa drecha situacion nos ta haña castigo. E argumento cu CFT lo por ta un, con ta bisa, agente politico of a lo menos un instancia politico cu no ta partijdig, Por tin un bèrdat den dje. I pasobra, ya, e track record ta bisa. Tempu di di avp, Kòrsou, Sint Maarten, a haña KB, a haña aanwijzing. Aruba no a haña nada. Aruba a haña bòshi slèk. Tin hende ta bisa ku esei tin di haber ku e presidente di òf e voorzitter di di CFT tempu ayá, Age Bakker, i ku e lo tabata basta será ku ku Mike Eman òf a lo ménos e tabata di akuerdo ku su ku su policy. Anto el a, bo sa, el a duna, duna su slèk. Age Bakker a sali for di CFT bai den Raad van State bou di, ya, bou rekomendashon di un un bròder di, nos bisa e CDA clan, Piet Hein Donner, i nos no tene nada mas di dje. Raymond Gradus a take over i, bo sa, ya, zero F's given. Ho yega hisa benta, no, boso no ta tene boso mes na na nada, anto ya, net e gobierno aki mester a bai ya, wanta wanta sla. Dus ya, tin tin bia ta gewoon bad timing. Di otro banda tambe lo e argumento tabata ku segun minister di Finanzas na Hulanda nan ke men ku ku gobierno ke hinka un fondo extra ku ya e motibo pa hinka nan hendenan osea duna nan puesto duna nan trabou etcetera osea e e e manera normal di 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 hasi kampaña etcetera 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 anto. Xiomara ke mi ku no, bo sa ya Hulanda mes tin ta hasi bòshi a hasi bòshi konan malu ku nan begrotingsfondsen, mal usa nan begrotingsfondsen etcetera etcetera. Anto ki mishi nan ta bin papia ku nos? Wèl, hecho ta, hecho ta ku gobièrnu aki a hinka hopi di nan hendenan paden. A kita, bo sa, a kita bòshi hende, e bisa e e e sòm, no, e suma total keda ongeveer meskos, no, pero e kantidat di hendenan, bo sa, famia, amigonan, etsetera, hendenan di konfiansa. Dus e ora ei bo ta pensa manera, oke, por ta esei, esei lo lo ta lo duna un sospecho. It's the Aruban way, hende sa di dje, e no ta un sekreto mas den reino aki. Dus, bo tin ku tene kuenta ku un extra level di sospecho kinan. Kon esaki ta bai play out? Well, ya, Aruba ta bai haña su aanwijzing, e ta bai ta pa un par di hende, e ta bai ta un mancha riba e legacy di e gobierno aki. Who cares? Gewoon, osea, tum'é, want'é, biba kuné i sigui lora, sigui hasi bo trabou. Anto despues, tempu di elekshon nos ta wak. No no laga hende bisa, no, pero abo a haña kabei òf abo a haña aanwijzing, anos no. That doesn't matter, okay? Ban stòp di hasi e tipo di argumentashonnan aki. Bo sa na final di dia un aanwijzing ta un aanwijzing. Alright. Um, kiko mas? Ah ja. Ayer anochi tabatin e um, uh, business event di Cámara di Comercio. Uh, koe tata laf. Sorry, sorry, tin ku bisa. Uh, mi sali basta desapuntá den sentido ku Osea, normalmente, of, no ya, mi tin, mi tin un par, par di aña sin bai, no? Pero e añanan ku mi a bai, KVK semper a tuma e oportunidat pa, osea, komentá ariba situashonnan ku ta andando, no? Mi ta kòrda tempu ku Jamal Mahawat Khan tabata presidente, el a toka e asuntu di refineria. Mesun kon ta bisa e mesun edishon di Business Event tambe Mike Eman a subi podium anto kritiká komersiantenan bisa boso no ta hasi sufisiente ful un bululu e tempu aya. Pero hecho ta ku KVK komo instansia komo gremio ku ta representá dunadó di trabou, doñonan di negoshi entre otro ami. Un bos ku ta duna nan un bos, ku ta duna nos un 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 ku ta representá a nos. Mi sa ku nan tabatin diferente konferensia di prensa, mi sa ku nan tabatin diferente komunikado unda ku nan ta bisa ku no nos no ta di akuerdo ku e situashon ku e kasa bon unda ku gobièrnu kier pa nos hinka BBO, BAZV, BAVP den dje sin ku bo sa ya sin ku hende sa kiko ta enserá dus hisando nos preis. Y matando nos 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 competitivamente. Ya, esey ta un topico pisa. No solamente esey, pero tambe sugar tax, tambe e e asunto di Sernimar, unda cu comerciantenan tur ta bay paga mas. Esey ta topiconan. Aña aki ta hot, mas hot cu hopi tempo. Anto den henter e business event di ayera, Ni un palabra di dje. Ni un palabra. Nada. Net nada. Dos spreekbeurt nos a haña. Anto uno net di Frans Ponson, e guy ku tabata un di guynan mas vokal den henter e um, um, e cuestion aki di um, BBO, BAVP, BAZV ariba Casa Bon. Anto kiko nos ta invitá e, anto kiko e ta hasi? E ta bai tene un spreekbeurt ariba kon, ya, kon pa bende un kaktus. Brother, nos no a bini einan pa wak esei. No, i mes kos ta konta pa pa presidente Kawish Misir. Nos ke tende kiko ta e vishon, kiko ta e posishon, kiko ta e e ideanan di Kamara di Komersio Pa loke ta e crisis financiero aki, pa loke ta e situacion cu cu e casa bon. Wak, ami tin brothernan cu ta den comercio y nan ta bisa mi, ami no sa, ami no sa kico pa haci. Mi no tin un plan B. E cos aki ta bay mata mi, ta bay cera mi negoshi. It's that bad! Ok? Asina malo e cos ta. Caya no ta moviendo. Caya grandi no ta moviendo. Comercio aki na Aruba ta muriendo. Net awor aki bo tin bo podium, bo tin bo momento pa bo galvanize bo hendenan. No, bisa nan, ok, bo sa kiko, esaki ta nos vision. Nos a haña un respuesta for di gobierno ku um, ya, nos ta, ta bai sigui kuné, por ta nos por bai, uh, si nos kier nos por, nos por um, indica kua, kua parti di e prijs ta, ta belasting, pero Ya, nos tin ku bai bibi kuné. Esaki ta nos opshonnan. Esaki ta loke nos por hasi. Nada di esei. Anto sala tabata yen. Mas yen ku aña pasá, mi a komprondé. Dus e hendenan aki, tur hende ku a bin, kier a tende algo. Un message. Un sign of leadership. Nada. Despues, despues mi ta tende ku no, Randall Cruz, miembro di di e board, a kita. Aparentemente pasobra e ultimo comunicado di prensa no tabata na su liking, el a por tabata mas mas skerpi. Ya, Randall Cruz no tabata presente tampoco na e na e business event. Niun hende di gobierno tampoco, niun minister, niun parlamentario, niun hende. Nos cu nos. Kiko esei ta bisa bo? Anyway. Gemiste kans manera ta bisa na hulandes. Missed opportunity. I ya, KVK, nan bisa Kawish a a indiká ku si nos ke ta e mihó KVK den region, anto nos ke hasi hopi inovashon. We didn't come for that. Nos sa ku boso ta bezig. Loke nos ke tende, loke komersiantenan ke tende, loke Eigenlijk tur hende ku tin di haber ku komersio ke tende ta ok, now what? Bo tin sintimentunan mixto, ok, tell me about it. I show me a way bo sa kon pa deal kuné. None of it. Anyway, esei ta. Mi keho mi ta bai casa ora aki, mi ta bai dal un bon sopi y mi ta bai descansa, djaluna ta un otro dia y nos ta bai bek bek na e lucha. Thanks pa wak. Anyway.